Nyak wat carita. Inum da pai kopi, kuti nanti bala tibo, kuti tilo gai maha. Sebelum lanjut nonton, jangan lupa subscribe, like, dan komen. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kolpah puari di papun kuti penonton setia channel YouTube Kiai Tiyuh. Sai makkung subscribe, subscribe da pai. Mari channel Kiai Tiyuh sa semakin berkembang. Untuk kita jadiko wadah silaturahim, kita berbagi kebaikan. Nyak wat carita. Inum da pai kopi, kuti nanti bala tibo, kuti tilo gai maha. Sabonauna, carita sasa nyak rabai-rabaian nyarita ko. Pantas, tapi juk sai mak pantas. Tapi karena wat hikmah di balik carita sasa, jadi perlu kita carita ko. Jadi caritana, wat rang da murah. Ya. Cindo, handak bak langgau. Bulajar ngaji di kiai. Nah, karena, nah, bulajar ngaji sa kandukna buntak nganja. Jadi basa ya haga siko haga ngaji, ina kima. Nah, cakna. Ayap, tibuka sasa. Kanahan bakakna. Jadi caritana ngaji deh jajona. Ngaji cak Pak Kiai. Nah, mulai cak. Ngaji dah, oh ya. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Kok muka. Katuonan jak nol nihan bulajar sa, jak alif ba ta. Jadi, empai da cak si rang da murah na. Alif, cak Pak Kiai na. Waw. Ui, Pak Kiai cakna mana mula waw ino, nyak nampai alif. Ui, na yo cakna. Cuba ulang pai mulo cakna. Ngulang mulo ngaji sajo. Alif, cak si rang da honya. Waw, cak Pak Kiai. Mana mula waw ina Pak Kiai, alang gacang nanna cakna nyak nampai haga alif. Ina yo cakna. Laju ngaji, bola-bola di waw. Pai haga ngaji kok waw. Pai haga ngaji mulo waw. Nah, kolpah. Ina wat hikmah. Walaupun sabonauna pantas mak pantas kita carita ko. Tapi wat hikmah. Bahwa kita ja manusia. Manusia sa kok fitrahna dilengkapi Tuhan hawa nafsu. Jadi siapapun ia, mesti yang ngadu hawa nafsu, jolma sa. Nah, mula sai perlu kita lakuko, jauhi kesempatan, jauhi peluang. Karena basa kita kok terjebak di kesempatan, terjebak di lom peluang, kita saro haga lolos. Mula jolma sa, basa ya kok terjebak di lom kesempatan, terjebak wat peluang, lobon kiaina. Dak ada kuti. Bumotor, mesti pang liak haga jauh. Karena wat lubang, ai cak lom hati ram sudo lubang. Tijauhi. Tapi amun kok tipodok gadu, tikuruk gadu, budogak congki. Mula kita ja hati-hati di kesempatan, di peluang. Karena basa kok terjebak, saro. Wat carita kan, carita Nabi Yusuf rik Siti Zulaikha. Waktu sina Siti Zulaikha menggebu-gebu. Nabi Yusuf sa kan cindo. Jadi ya kok bertahun-tahun mendam rasa cinta na di Nabi Yusuf. Walhasil kan dijebakna. Dijebakna kamar, tapi rawangna tapi pitu. Kuruk kamar, wat kamar mulo, kuruk kamar, wat kamar mulo, kuruk kamar, wat kamar mulo. Masing-masing kamar wat kuncina. Sehingga di kamar terakhir sina kan, ketika tertutup kaunyin, ghulliqatil abwab, ditutup kaunyin rawang. Nah, disan Nabi Yusuf mengakui bahwa hanya karena rahmat dan hidayah dari Allah, nyak ja pandai salamat jak tipu daya godaan Siti Zulaikha. Hoktina api ya? Nabi Yusuf pun mak kuat amun mak engka pertolongan jak Allah Subhanahu wa Ta'ala. lagi Nabi Yusuf. Api lagi kita ja. Dampa liak sai tibuka cutik kok tijolit mata. Nabi Yusuf lagi ngakui, basa kok terjebak dalam keadaan sino kita lemah karena kita ja wat hawa nafsu. Nah, Nabi Yusuf pandai selamat ngapi? Karena pertolongan hidayah jak Tuhan. Nah, masalahnya kita ja mak setara rik Nabi. Jadi, dang sampai kita nyiptako kesempatan nyopok peluang. Kan cak Bang Napi, sijang kan wat di barita TV ho. Bang Napi kalau ada, sai jolma butopeng kabola. Kejahatan bisa terjadi bukan karena niat, tapi karena adanya kesempatan. Waspadalah, waspadalah. Kan wat ini.